Nyob zoo ib tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus thiab tsoom mloog sawv daws. Ua ntej no vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo. Yog li ntawd hnub no kuv tus kheej kuj npaj tau ib zaj sab sij huam yuav los mus tham rau peb sawv daws tau mloog ua kev lom zem laug lub caij lub nyoog. Yog li ntawd kuv tus kheej kuj thov cov phooj ywg nej sawv daws maj mam rub lub siab ntuj ntev nrog kuv mloog zaj sab sij huam no thaum pib kom mus txog thaum kawg seb ho yuav zoo li cas nawb. Nyob rau ntau xyoo dhau los lawm lub sij hawm ntawd, muaj ib nkawm niam txiv, tus niam lub npe hu ua Paj, tus txiv lub npe hu ua Yeeb no. Nkawd sib sau los ua ib yim neej, nkawd yeej sib hlub sib pab ua noj ua haus xws li lub teb lub chaw, nkawd lub neej yeej zoo los lawm ntau kawg kiag thiab. Hais txog txoj kev nquag los nkawd kuj nquag kawg thiab, nkawd yeej sib hlub sib pab tau noj tau haus ib yam lub teb lub chaw, tab sis mas tshuav ib yam xws li tias nkawd ib niam txiv no nkawd sib sau los ua ib yim neej, ces nkawd tsis nrog luag muaj tub muaj ki nawb. Ces yog li ntawd, nkawd thiaj li tau mus nrhiav neeb nrhiav tshuaj los mus kho tus niam kom tus niam lub tsev me nyuam los yog kom tus niam ho muaj tub los kho li cas los yeej tsis muaj li. Ces yog li ntawd, tus txiv hais tias yog tim tus niam es thiaj li kho npaum ntawd los kho tsis zoo, tus niam hais tias yog tim tus txiv lawm no ces sib hais sib hais ces nkawd thiaj mus saib saub na. Thaum no kho kho tshuaj ntsuab tag lawm ces tsis zoo lawm ces ho mus saib saub. Ces mus saib saub mus saib kaum leej hais kaum yam na. Tej tus ces kuj mus ho mus saib ces kuj tias yog tim tus niam, tej tus ces kuj mus saib ces tias tim tus txiv. Muaj qee tus ces kuj hais tias yog tim thaum ub neb daim ntawv nkauj ntawv nraug los sib raug lub tiam thaum ub neb ua neej nyob. Neb tus muaj tub muaj ki coob dhau lawm ces neb rhuav rhuav tiam no neb thiaj li tsis muaj. Ces mus saib cov saub ntawd kaum leej los hais kaum yam yeej hais tsis sib xws li. Nyob rau lub sij hawm ntawd tseem tsis tau muaj tej tsev kho mob tej ntawd es lawv yuav coj mus tshawb fawb hais tias saib yog tim tus niam tsev qe me nyuam los yog cov tsev ntawd lub tsev me nyuam tsis zoo npaum los yog cov qe me nyuam tsis loj npaum los yog tim tus txiv cov kab tub tsis muaj zog npaum li cas lawv yeej tsis muaj cov kws kho mob yuav los mus tshawb fawb tau tej no. Tsuas yog hais tias mus ua neeb ua yaig nrhiav tshuaj ntsuab rau thiab mus saib saub xwb no. Ces tom qab ntawd nkawd lub neej tsis muaj tub muaj ki ces nkawd siab niam hais tias yog tim txiv, txiv kuj tias yog tim niam no ces thaum ntawd yeej sib ceg ncho quav niab ncho quav nyo los ob qhab ob laj peb lwm ob zaug peb zaug los lawm. Yog li ntawd muaj ib hnub nkawd ib niam txiv thiaj tau sib tham hais tias cia nkawd mus hu cov txiv neeb txiv muam txawj txawj neeb txawj txawj dab ntawd tuaj mus ua khawv koob los yog mus tuaj ua dab rau cov txhuv. Ces mam muab cov txhuv coj los mus qhwv ua lub mov ntxuam puab coj los mus hau seb yog tim leej twg. Yog tim niam mas kom niam lub tsis siav, tim txiv lub ces kom txiv lub tsis siav, nkawd sib sab laj li ntawd. Ces nkawd thiaj li mus hu cov kwv tij tuaj, ces cov kwv tij thiaj, nkawd thiaj li piav li no rau cov kwv tij, ces cov kwv tij sawv daws kuj pom zoo hais tias yog nkawd twb kho tau ntau xyoo los lawm thiab tsis tas li ntawd cov kws muab tshuaj ntsuab ntawd los nkawd kuj mus kho tau coob leej ntau tus los lawm ces kuj tsis tau raws li siab xav ces cia nrhiav cov txiv neeb txiv muam es tuaj muab xeem li ntawd no na, ces thiaj tau tau loo li ntawd na. Ces txog hnub 15 thaum lub hli nra nra ces thiaj mus caum ib tug, mus hais ib tug txiv neeb txiv muam keeb txheem dab ntawd tuaj na. Ces lawv thiaj li npaj tej niag nplooj tej niag xov yuav los khi lub mov ntxuam puab ntawd ces tus txiv neeb tuaj txog ces lawv thiaj li piav qab ntsis hauv ntsis tag rau tus txiv neeb ntawd txiv muam ntawd ces thiaj li ua khawv koob txheev xob tib si ces thiaj li ua rau cov txhuv yom. Ces ua rau cov txhuv ntawd ces muab qhwv ces muab hau, yog leej twg lub tsis siav ces yog tim leej twg, leej twg lub siav lawm ces tsis tim tus ntawd no. Ces thiaj li ua txheev xob txheev dab tag nrho rau ces thiaj li ua khawv koob rau cov txhuv no tag nrho na. Ces teeb ib lub lauj kaub ces twb ua npau tas zog lawm ces nkawd thiaj kom nkawd ib niam txiv los mus Yeeb thiab Paj nkawd thiaj los mus qhwv cov txhuv ntawd. Tab sis cov laus thaum ntawd los xyov yog ua li cas lawv ho tsis muab cov nplooj kom txawv thiab tsis muab cov hlua kom txawv na, ces ob daim nplooj ntse los zoo ib yam thiab. Ces ob txoj hlua yeej zoo ib yam coj los qhwv lub mov ntxuam puab coj los khi ntawd ces qhwv ib leeg ib lub mov ntxuam puab na, ces yog tias tsam pov rau hauv ces sib xyaw lawm tsis paub. Ces kom niam tuav niam lub txoj hlua tso txiv tuav txiv lub txoj hlua na, es niam cim niam lub txia na es tuav rawv es hauv hauv tus twg yog tau ib xuab moos tawm los kab tias siav lawm ces kev txwj laus neeg lawv sawv daws tias kom npo los ces muab npo los mus saib no na. Ces nkawd ib niam txiv uas yog Yeeb thiab Paj nkawd thiaj tau los muab cov txhuv ntawd qhwv. Qhwv tau ib leeg ib lub mov ntxuam puab ces thiaj li muab hau rau hauv cov dej uas teeb cia ntawd na, ces hau kiag tau li 20 nas this tej ntawd rau hauv lawm na. Ces lub sij hawm ntawd los tus niam kuj ho mob plab ceev ceev thiab ces tus niam raws plab tsawv ces tus niam txawm hais li no rau tus txiv: Koj txiv, koj nyob es koj pab saib kuv lub mov ntxuam puab noj tso kuv mus tom chav tej tso no na, kuv mus plob sab tso no. Thaum ntawd peb Hmoob nyob toj siab ces mus plob sab ces yeej tsis yog mus, yog mus tawm rooj ces yeej tsis yog mus ze ze xwb. Yeej tsuas yog mus tom tej ntug zos tej ntawd es tej qhov tsis muaj neeg los tej tauv nroj ib xwb na, tsis tau muaj hoob nab li ces ua li ntawd xwb ces kuj yog mus ib nyuag ntev zog me me lawm. Twb mus tau li 10 nas this mam li los na. Ces lub sij hawm ntawd cov kev txwj laus neeg lawv tuaj mus nyob ntawd los lawv kuj tias hau rau hauv ces lawv kuj tsis los xauj ces nkawd ob tug tswv ntawd xyuas xwb ces cov kev txwj laus neeg lawv sawv daws kuj nyob lawv kuj sib tham lawv tom no lawv kuj tsis mus xauj yom. Ces yog li ntawd thaum tus niam mus plob sab ntawd lawm no ces tus txiv thiaj li muab ob lub ncuav ntxuam puab ntawd coj los mus sib pauv xws li tias muab tus txiv lub tso rau tus niam lub qhov chaw, muab tus niam lub coj los rau ntawm tus txiv lub qhov chaw ces tus txiv yeej tuav rawv tus niam lub txoj hlua tab sis mas tuav ntawm tus txiv lub qhov chaw lawm ces yog tus txiv lub lawm no na. Ces tus niam thiaj li mus tawm sub tsuag rov qab los txog ces tus niam thiaj los tuav tus niam lub txoj hlua ntawd. Ces lub sij hawm mus li kwv yees li ib xuab moos tawm ntawd ces cov kev txwj laus neeg sawv daws lawv yeej hais tias twb hau tau ntev ntev no lawm ces tej zaum neb ob lub mov ntxuam puab nyob yuav siav lawm ces muab thau los rau peb kev txwj laus neeg sawv daws saib saib leej twg lub tsis siav no. Ces yog li ntawd thiaj tau muab ob lub mov ntxuam puab ntawd thau coj los mus saib saib yog tim leej twg lub no na. Ces thau los txog ces kub kub ces cov txiv neeb txiv muam thiaj tias kub kub ces kom muab ib qho dej txias rau kom txias zog thiaj nthuav lawm lub mov ntxuam puab thiaj tsis kub no na ces thiaj muab coj rau hauv cov dej txias ntawd kwv yees li 10 nas this tej ntawd. Ces kev txwj laus neeg thiaj li tias kom tus txiv xub tev tus txiv lub los yog tus txiv xub muab tus txiv lub coj los mus nthuav rau lawv saib tso no na. Ces tus txiv thiaj li muab cov niag hlua ntawd daws kiag, muab cov hlua ntawd thuav tsuag tsuag tag nrho ces muab lub mov ntxuam puab ntawd thuav kiag na. Thuav kiag los ua cas tus txiv lub ces tib lub mov ntxuam puab siav ntseeg nkaus tib lub khov kho xwb ntag ces siav zoo tshaj plaws li ntag na. Tab sis mas tus txiv twb pauv tus niam lub los lub siav siav no mas yog tus niam lub xwb os. Ces npaj no kev txwj laus neeg thiaj tias nyab, koj sim los thuav koj lub peb saib seb no na. Ces thaum no tus nyab thiaj los muab tus nyab lub thuav kiag cas txhuv poob nrov ziag xwb no na. Txhuv poob nrov ziag xwb ces tsis siav lauj. Ces thaum ntawd kev txwj laus neeg tias tej zaum nyob yog paub qhov tseeb lawm. Qhov tseeb nyaj ua tsis tau qhov cuav, qhov cuav nyaj ua tsis tau qhov tseeb ces tej zaum sawv daws twb pom li ntawd ces nyaj yog li ntawd lawm es kom txawm hais tias tim tus nyab lawm los kom tus tub ua lub siab ntev, kav tsij sib hlub ua es cav lwj sib ib mus txog hnub kawg xwb. Es tsis txhob hais tias yog tim tus nyab ces yuav tsis hlub tus nyab es kom kav tsij sib hlub mus, tsis muaj tub muaj ki los kom kav tsij sib hlub ua cav lwj sib ib mus txog hnub kawg. Yog tiam no xyov yog hmoov dab tsi neb thiaj tau sib sau los ua txij ua nkawm. Es kav tsij sib hlub mus, tej niag tub ki ntawd tsis muaj los tseem tshuav tej niam hlob txiv ntxawm tej me tub me nyuam ntawd mam li txib lawv no na, hais li ntawd. Ces tom qab cov laus saib tag li ntawd ces lawv hais lus tham ntawd rau nkawd tag ces cov laus kuj mus tsev lawm. Ces nkawd ob niam txiv ntawd kuj nyob hauv tsev ces tus txiv kuj hais li no. Twb tau ntau hnub dhau lawm ces tus txiv kuj hais li no, tus txiv kuj hais tias, Koj niam, hais tsis hais los wb twb muab ntxov mov ntxuam puab los hau li ntawd lawm ces koj lub twb tsis siav ces kuv hais li no rau koj. Wb ua neej nyob ces tsis muaj tub muaj ki ces yuav tsis tsim txiaj dab tsi, tsam hnub wb laus lawm thaum ntawd hnov dej ntov tsis tau dej haus, pom taws tsis tau taws rauv, ces cia kuv mus yuav ib tug niam yau los seb puas muaj tub muaj ki es los tu wb rau yav laus ntawd no na. Ces tus niam hais li no, tus niam tias koj txiv koj hais los yeej yog kawg ntag, txoj kev tsis muaj tub muaj ki ces yeej dai ncuv ntawm hauv pliaj. Tab sis mas kuv twb pom tej niam hlob txiv ntxawm es cov lawv muaj ob tug peb tug poj niam ntawd lawv lub neej tsis sib haum xeeb li, xws li hais tias lawv ib hnub no mas xyov lawv sib ceg pes tsawg zaus. Zoo nkaus li lub ntuj yeej yog 9 hnub tshav 10 hnub tshav los yeej muaj ib hnub los nag. Ces kev yus ua los mus ua niam loj niam yau los yog muaj niam loj niam yau ntawd ces kuv rhuav dhau lawm, yog koj lub siab tsis quav ntshav es koj tias kuv tsis muaj tub tsis muaj ki koj tsis kam yuav kuv no los kawg wb sib nrauj es nyias mus nyias ib txoj kev. Es koj mam mus yuav ib tug los hlub koj es kuv mus nrhiav ib tug los hlub kuv. Rau qhov tias lub neej ua niam hlob niam yau ces kuv rhuav dhau lawm ces kuv yeej tsis kam na. Yog koj tias koj yuav kuv no ces yuav kuv xwb, yog koj tias koj yuav niam yau, yuav ib tug niam yau ces tso kuv mus xwb no na. Ces nkawd sib tham li ntawd ces nkawd kuj sib ywm ob peb nyuag lo ntawd nthav thiab. Ces hmo zaum ntawd dhau mus li ntawd ne, tom qab ntawd los mus, ces tus txiv ntawd nws yeej paub tias tim nws ib puas feem pua lawm, tab sis mas nws kuj xav hais tias yog ua kev cai dab qhuas thiab tej neeg khawv koob no xyov puas leej thiab, ces kuj xav tau ib tug niam yau tej zaum nyob yuav muaj tub muaj ki thiab no na. Ces yog li ntawd nkawd txij hnub ntawd los mus ces nkawd ib niam txiv ntawd nkawd txoj kev sib hlub sib pab kuj tsis muaj lawm. Tej zaum niam mus teb los txiv kuj tsis xav lawv qab, tej zaum niam ev hnyav los txiv kuj tsis xav pab lawm, ces nkawd txoj kev sib pab ces kuj tsawg zuj zus los lawm. Ces ua tom qab no nkawd lub neej tsis sib haum ces thiaj tau muab nkawd sib tshem nyias nyob nyias na. Ces thiaj tus txiv los nyob tus txiv, tus niam nyob tus niam, muab tus niam nrauj ces tus niam kuj rov qab mus nrog neej tsa nyob yom. Ces sib nrauj tag li ntawd ces leej txiv kuj tsab zag ntsis tsab zag ntshis mus ua nraug nrhiav dua ib tug niam tshiab na thaum ntawd. Ces yeej yog tus txiv neej ces yeej yeej mus tham hluas nkauj ib lub zos dhau ib lub zos yuav mus nrhiav yuav ib tug poj niam los nyob tus niam loj qhov chaw ntawd. Tiam sis yeej mus txog qhov twg los tej tus nyiam nyiam yeej ces yeej ho tsis nyiam lawv. Tej tus yeej nyiam ces lawv ho tsis nyiam yeej ces yeej kuj nrhiav poj niam tsis laib ces kuj nyuaj kawg kiag thiab na. Ces twb tau li ib xyoos ntawd lawm ces yeej kuj mus nrhiav nrhiav tsis laib ntawd ces yeej ces kuj mus nrhiav tom ntej lawm lawm ces tom no, tom qab tom tsev tod ces yeej tsis los ces thaum ntawd ces tej vaj tej tsev puas tag lawm ces yeej ua ib tug neeg tsis muaj vaj muaj tsev lawm na. Ces mus tom ntej lawm lawm mus ib yam li tus qaib txwv xwb mus tsis txawj rov qab los li lawm. Ces lub sij hawm dhau mus tau ib xyoos tawm ntawd ces thaum no Paj rov qab mus nrog Paj niam thiab Paj txiv lawv nyob ces Paj ua ib tug poj nrauj. Ces lub sij hawm ntawd ho muaj ib tug yawg uas tus ntawd mas yeej yog lawv hais tias yeej yog nws yeej muaj nyob muaj koob muaj npe. Thaum ntawd nws yog ib tug qhab nab tas xeem los yog ib tug tas xeem loj thiab no lub sij hawm ntawd. Ces nws thiaj li tuaj mus yuav Paj na, ces tuaj txog ces nws pom Paj ces nws Paj yeej zoo nkauj thiab vim hais tias Paj tsuas yog tias yuav ib zaug txiv los lawm xwb tab sis mas Paj mas yeej tsis tau muaj ib zaug me nyuam ces nws tej cev nqaij daim tawv los yeej tseem nruj nreem thiab nws yeej tseem zoo nkauj kawg kiag thiab na. Ces thiaj tuaj pom Paj ces thiaj tau loo yuav Paj ces thaum ntawd thiaj hais cov kwv cov tij txawm tuaj ces yuav ua ib pluag mov noj ces tuaj txog. Ces Paj niam Paj txiv thiab Paj cov neej nus lawv thiaj li hais li no, niam thiab txiv lawv thiaj hais li no, peb tus ntxhais no tsis yog ntxhais nkauj xwb lawm, nws ua ib zaug nyab los lawm, nws lub neej tsis zoo thiaj rov qab los nyob li no mas hais li no na. Tej zaum mas tej zaum tim peb tus ntxhais no tsis muaj tub tsis muaj ki lawv thiaj nrauj, yog koj yuav mus nws tsis muaj tub muaj ki koj puas yuav hlub nws mus txog hnub kawg? Thaum ntawd tus thawj tswv zos ntawd los yog tus qhab nab tas xeem ntawd thiaj hais li no, txawm hais tias nws tsis muaj tub muaj ki lawm los kuv yeej txaus siab yuav hlub nws, vim hais tias kuv muaj me tub me nyuam coob lawm ces kuv yuav xav tau ib tug tsis muaj tub tsis muaj ki no mus nrog kuv nyob. Es kuv mus twg kuv yuav coj nws mus twg, kuv yuav coj nws mus ua niam hluas nkauj nrog kuv mus ub mus no tej ntawd no ces tau loo. Thaum no Paj niam thiab Paj txiv lawv thiaj tau muab Paj rau tus Hmoob ntawd na, ces thaum no Paj kuj mus yuav txiv nyob rau lub zos ntawd lawm thiab. Ces lawv kuj coj Paj mus yuav txiv ces kuj nyob deb ntawm Paj lub zos ntawd, ces muaj ib hnub tus txiv thiaj li mus, nws tus qub txiv uas yog Yeeb ntawd thiaj li mus ua hluas nraug, ua ua hluas nraug thiaj ncig los ncaj ntawm Paj lawv lub zos ntawd na. Ces thiaj los txog ntawd ces thiaj los mus pom Paj, ces thiaj tias ua cas ho Paj ho nyob ntawd no, ces Paj thiaj hais tias txij li hnub koj thiab kuv wb sib tso tseg los lawm ntawd, ces tau ib xyoos ntau lawm ces kuv twb los yuav txiv rau lub zos no lawm. Es yog koj los txog qhov no tsis muaj chaw so no ces ho mus so tom kuv lub tsev tod es kuv tus txiv wb nyob tod, es mus so ib hmos tod, tag kis kaj ntug tag kis koj yuav mus qhov twg los koj mam li pais no na. Ces npuaj rau qhov lub sij hawm ntawd Yeeb los yeej mus ncig qab zog ncig qab teb rau hauv teb tej ntawd ces kuj tshaib tshaib plab thiab tsis muaj chaw nyob thiab ces tsis muaj chaw so thiab ces Yeeb thiaj li mus so tom Yeeb tus qub poj niam tod no los yog mus so tom Paj lawv tsev. Ces thaum mus txog tod ces Paj kuj hais rau Paj tus txiv hais tias, koj txiv, tus no yog kuv niam peb cov neej tsa na es nyob puag nram peb zos tuaj, es nws yuav tuaj mus nrwb seb puas muaj hluas nkauj tej ntawd, seb puas muaj tej tus nyiam es nws yuav yuav ua poj ua sev xwb es nws tsis muaj chaw so nws los so ntawm wb no na. Ces thaum ntawd Paj tus txiv thiaj li hais tias yog tsis muaj chaw mus, tsis muaj chaw so los kom los nrog nkawd so ntawd ib hmos, kaj ntug tag kis mam li nrhiav mov nrhiav su rau nws, mam li ntim nws su ces nws yuav mus qhov twg no mam li pais no ces thiaj pw ntawd ib hmos na. Ces lub sij hawm ntawd twb dhau los mus tau ib xyoos tawm lawm ces Paj los yuav tus txiv ntawd ces Paj twb muaj ib tug me nyuam tab tom puv hli kiag lawm thiab no ces yeej ib tug me nyuam mas ntxuaj dawb dawb mas pom poom tas zog. Ces tus txiv los pw hauv ces tus txiv tsis tsaug zog, tus txiv yeej xav rawv tias thaum ub thaum i ces ntshe yog tim kuv 100 percent lawm rau qhov tias wb ob lub mov ntxaum puab ntawd los kuv lub es kuv tuav tuav ntawm kuv tes kuv muab pauv kuv poj niam lub lawm xwb es kuv poj niam lub yog lub siav kuv lub tsis siav ces yeej tim kuv lawm tab sis kuv siab phem rau kuv poj niam xwb. Tam sim no poj niam los ua lub neej sov siab so es kuv ua dev thawj thiab rau ub rau no xwb. Nws xav xav li ntawd ib tag hmo ces nws mam li tsaug zog na ces tag kis kaj ntug ces nws tus poj niam thiaj li muab tau ntim tau ib pob su thiab ib tug qaib na. Ces lub sij hawm ntawd Paj los ua lub neej tshiab los yuav tus txiv tshiab ntawd lawm ces Paj lub neej yeej muaj muaj nyiaj, luag yeej neeg txwj vaj txwj laug muaj nyiaj muaj kub tej ntawd, muaj nyuj twm nroo ntws ntawd, muaj nees thauj tej ntawd na. Ces luag yeej ua neej txwj vaj txwj laug neej lawm ntag ces yeej tsis txom nyem dab tsi. Tsis tas li ntawd los Paj los ua tus niam nkauj, tus niam mos ab los yog ua tus niam yau ces tus txiv yeej hlub hlub ces tus txiv yeej hu ua tus niam pov haum no xwb na. Ces tej nyiaj tej txiaj ces yeej tso plhuav tus niam yau ntawd ua tus tuav ces niam yau yuav siv li cas los siv ywj siab yeej tsis hais li no na. Ces yog li ntawd hnub ntawd Paj thiaj ntim tau ib pob su, tua tau ib tug qaib, muab pleev ntses qhav qhav rau tus qaib muab qhwv zoo rau. Ho pob mov ces tus Paj thiaj li muab ib thooj kub luaj li lub qe qaib dib ntawd ntsaws rau hauv na. Ntsaws rau plawv lub plawv pob mov ces thiaj muab pob mov qhwv zoo rau. Ces tag kis ntawd kaj ntug ces Paj tus qub txiv los yog tus thawj tus txiv uas yog Yeeb ntawd yuav sawv kev los mus ces thiaj hais rau Yeeb hais li no: Na me dab laug na, kuv hais rau koj na, ntim pob su rau koj coj mus ib chim tshaib tshaib plab ces koj ho tau noj na. Es koj mus noj no ces koj tsis txhob mus noj tom tej plawv pas dej los tej pob zeb tom plawv pas dej na, es koj noj puag tim tej ntug dej tej ntawd xwb. Es tsam koj mus noj tom plawv pas dej ces koj pob mov los poob rau pas dej lawm es koj tsis laib noj, hais li no na. Nws kuj tsis qhia lub ntsiab rau tus txiv, tus qub txiv ntawd thiab na. Ces yog li ntawd hnub ntawd Yeeb thiaj tau pob mov ntawd ntim su los mus. Ces Yeeb los mus tau ib tav su lawm no ces tshaib tshaib plab tas zog lawm ces los mus txog ib tug dej. Tus dej ntawd mas yog ib tug dej loj thiab ntshiab tshaj plaws, muaj ntses mas khiav cuag li cas hauv xwb. Ces Yeeb los txog ntua tus dej ntawd ces tshaib plab dhau lawm ces Yeeb tias Yeeb yuav noj mov tim ntug dej no ces Yeeb saib zoj tias tim tej ntug dej no los zoo nkaus li Muaj tej niag lwg zaj tej niag nroj dej ntawd thiab ces tsis tshua qhav thiab ces mus noj tom plawv pas dej, tso noj tom plawv pas dej to tag ces cia li hla ntawd rau sab tid lawm xwb no na, rau qhov tom plawv pas dej los muaj ib lub pob zeb tiaj tsis tsawv mas tab tom zoo rau tus qaib thiab zoo rau pob mov ntawd rau saud ces nws zaum kiag qhov noj tab tom zoo txawb rau saud na. Ces Yeej thiaj li mus thuav kiag pob mov, thuav kiag tus qaib ua ntej tag nrho, tib tug qaib xiav nqaij mas caj dab lem cees xwb. Ces thaum ntawd Yeej thiaj li thuav kiag pob mov na. Ces thuav kiag pob mov ces muab pob mov nthuav kiag los ces nws tsis ua zoo saib ces lub thooj kub uas lub qaib qaib diaj thiab ntog ceev ceev nrov ploov rau hauv pas dej na. Ces thaum ntawd Yeej kuj xav tias ntshe yog pob zeb tej ntawd xwb tsis nco qab ua zoo ntsia thiab na, tshaib plab dhau lawm ces tsis ua zoo ntsia thiab ces ntog nrov ploov ntawm nws xub ntiag rau hauv lawm. Ces nws kuj tsis xauj dab tsi thiab, nws kuj xav tias tej zaum ntshe muaj pob zeb, pob zeb poob xwb thiab no ces nws noj mov ntawd tag na ces Yeej kuj mus lawm na, kuj nqa tej niag nplooj tej niag pob txha qaib ntawd coj mus pov tim ntug dej. Ces Yeej kuj hla txoj kev ntawd ces Yeej kuj rov qab mus ntxiv lawm tom hauv ntej lawm. Lub sij hawm no ces yog Yeej yog neeg tsis muaj vaj muaj tse lawm, ua li hais ua neeg loj leeb lawm ntag. Ces tom qab Yeej mus dhau li ib vij ntawd na, ces muaj ib co nplog lawv tuaj mus yawm ntses. Cov nplog ntawd mas nyob yav toj siab mas lawv ib leeg ib lub niag txiaj ntseg tuaj mus yawm tej niag leev tej ntawd hauv tej qab pob zeb no. Ces tuaj txog ntawd ces tus maum nplog tseem tuaj mus yawm lub qab pob zeb hauv, cas yawm kiag los mus cas ib thooj daj rhuv lub nkaus lub qaib qaib dib, muab xyuas kiag zoo nkaus yog kub. Ces tus maum nplog tseem muab ntsaws kiag lub pob tawb muam lawm na, lub pob tawb rau ntses ntawd lawm. Ces lawv yawm yawm ib hnub ntses ntawd los los txog tsev ces nws thiaj los mus tham rau nws tus txiv tias, Cas hnub no peb mus yawm yawm ntses tod, kuv yawm lawm ib thooj daj daj zoo nkaus lub kub tiag koj txiv no no, hais rau tus txiv. Ces tus txiv thiaj tias muab los soj no no, ces tus txiv thiaj muab rau nws saib. Ces tias, Ub, lub no yog lub kub tiag, tab sis mas ua cas koj ho lam yawm laib, rau qhov tias tus dej ntawd yeej tsis muaj kub ne, cas ho mus yawm laib. Yawm laib no yuav tsis tau pob, es cia wb coj mus muag yom, coj mus muag tso pauv lwm yam sav no na. Ces lub sij hawm ntawd los yeej tsis tau muaj tej tab laj tej ntawd thiab, ces nyob pem toj siab xwb, ces nkawd thiaj tau coj mus muag rau Paj tus txiv tshiab ntawd na, los yog rov qab mus muag rau Paj nkawd ib niam txiv dua. Ces Paj tus txiv thiaj tau muab nyiaj ntawd rau nplog, ces thiaj khaws thooj kub ntawd cia lawm na. Ces thaum khaws thooj kub ntawd cia, ces thiaj muab thooj kub ntawd rov qab rau Paj khaws cia, ces Paj tuav nkaus cas yog luaj nkaus lub qaib qaib dib, cas yog lub thaum Paj muab qhwv rau pob mov es ntim rau tus qub txiv ntawd, los yog muab ntim rau Yeeb ntawd, ces Paj kuj xav zoj tias, Ab, niag tsov tom ntawd twb hais tias muab thooj kub no ntim ua nws su es cia nws mus coj thooj kub no coj mus pauv es nws coj mus ua lag ua luam tej ntawd es nws thiaj khwv nce tes no, nws tseem muab thooj kub no poob thiab ces ntshe nws tsis pom qab khwv nyiaj thiab nws ntshe yuav txom nyem lauj. Ces thiaj li muab thooj kub ntawd khaws cia. Ces tom qab ntawd ces twb tau li peb xyoo tom qab lawm na. Ces thaum ntawd Paj twb rov qab muaj ib tug tub ntxiv lawm thiab na. Muaj ib tug tub ntxiv lawm ces thaum no Paj tus txiv, los yog tus txiv qub los yog Yeeb ntawd kuj rov qab mus ncig toj ncig pes rov qab los mus txog ntawm Paj lawv lub zos ntawd dua thiab. Ces nws kuj paub tias Paj lub tsev lub tod los yog nws tus qub poj niam lub tsev lub tod, ces nws kuj los mus thov tsev so dua ib zaug no zaum no na. Ces thiaj los mus thov tsev so, ces nws thiaj li los mus hais li no rau Paj, es hais rau koj, koj hais koj tus txiv na, kuv ces zaum no ces kuv tsis muaj chaw mus lawm, wb sib nrauj tav no kuv yeej ua neeg loj leeb, neeg lwj neeg liam tav no ces kuv tsis muaj chaw mus lawm, ces koj hais koj tus txiv seb puas kam es kuv los mus ua koj tus txiv neb ib tug qhev yug nyuj yug twm los yog tu tsiaj tu txhuv rau neb, es tshuav kuv tau qhov chaw nyob chaw pw xwb. Rau qhov kuv lub neej no ces yeej mus tsis txog qhov twg lawm, kuv yeej yog neeg lwj neeg liam lawm, ces kuv los ua neb qhev zov neb tej tsiaj tej txhuv ntawd es saib koj tus txiv puas kam no na. Ces thaum ntawd Paj kuj xav zoj hais tias yog tus txiv los hais li ntawd lawm ces kuj yuav mus tham rau tus txiv tshiab seb tus txiv tshiab hais li cas no. Ces thaum no Paj thiaj li mus tham rau tus txiv, Paj tus txiv hais tias, Hais li no na me koj txiv na, yav tag los ces ua yav tag los, yav tshiab no muaj qhov tshiab lawm, kuv qhia rau koj. Ntuj nyob saud teb nyob hauv, kuv tsis qhia rau koj los tsam ib chim muaj ib hnub twg kuv ho npam ces kuv qhia rau koj qhov tseeb tseeb na koj txiv. Tus dab laug los yog tus kwv tij ntawd, thaum ub kuv qhia koj tias cov dab laug no, tus no yog kuv tus qub txiv thaum ub wb lub neej wb sib yuav, es wb tsis muaj tub muaj ki, ces wb sib nrauj na, wb sib nrauj tag ces nyias mus nyias. Ces yog no nws lub neej mus tsis taus, nws ua loj ua leeb rau ub rau no, tsis muaj chaw nyob tsis muaj chaw pw lawm, ces nws hnub no npaj tag los no nws los ntaus wb pw qhov no. Ces kuv ntim tau ib pob su rau nws thiab kuv twb muab tau ib thooj kub rau nws kom nws coj mus chiv peev nws lub neej. Es kuv twb hais rau nws hais tias kom mus noj mov ces tsis txhob mus noj tom plawv pas dej, tsis txhob mus noj tom plawv pob zeb tod, kom noj tim ntug dej xwb, tab sis ntshe nws mus noj, thuav pob su noj tom tus dej loj loj cov pob zeb tom plawv pas dej, ces lub kub no poob rau hauv ces nplog thiaj yawm laib na. Ces nplog thiaj rov qab coj tuaj muag rau koj na, ces koj muab khaws muab rau kuv khaws cia, ces yog lub luaj nkaus qaib dib ces yog lub qub xwb, ces kuv yeej paub tias lub ntawd wb lub kub qub. Ces zaum no kuv tus txiv no mus mus tsis muaj chaw kawg lawm, ces nws yuav los mus thov ua wb qhev yug nyuj yug twm yug qaib yug npua xwb tso tsum, tsuav tau qhov chaw nyob qhov chaw pw xwb no na. Es koj twb yog ib tug qhab nab tas xeem los ib tug hauv nab tas xeem nyob hauv peb lub zos no thiab koj ib tug muaj koob nrov npe, es saib koj yuav hais li cas no na. Thaum ntawd ces Paj tus txiv thiaj hais li no, yog hais tias nws tsis tau chaw nyob tsis tau chaw mus lawm nws ho los mus zov wb tej liaj tej teb, zov tej nyuj tej twm ntawd los yeej tos txais kawg, rau qhov tias wb mas yeej xyeej tsawg xwb yeej tsis xyeej coob na, es los coob tus npaum cas zoo npaum li ntawd los pab ua liaj ua teb, pab tes pab taw, pab yug tsiaj yug txhu tej ntawd xwb ces yeej tsis muaj dab tsi. Los nyob kom tsis los ua neeg zoo lawm, thaum twg nws ua neeg zoo lawm muaj nyiaj muaj txiaj wb yeej yuav pab nws thiab no. Ces li ntawd Paj thiab Paj tus txiv Tshiab nkawd thiaj tau txais Yeeb los mus ua nkawd ib tug tub mab tub qhe los yog txais los mus ua ib tug tub los mus zov nkawd tej vaj tej tsev, los mus zov nkawd tej nyuj tej twm ntawd na. Ces lub sij hawm ntawd Yeeb los mus nrog nkawd nyob ntawd los Yeeb yeej txom txom nyem tas zog, ces Yeeb yeej paub txog Yeeb txoj kev txom nyem lawm ces Yeeb yeej los ua zoo zoo tas zog. Tej me nyuj tej me twm mas Yeeb yeej los mus tu, tej niag qhaa nyuj qhaa tus twm ne mas Yeeb yeej muab tu du dais. Mas Yeeb los ua ib tug neeg zoo ces Yeeb nquag nquag kawg kiag na. Ces yog li ntawd Yeeb kuj los nyob ntawd tau ntau xyoo ces Paj tus txiv qub, tus txiv Tshiab thiab Paj nkawd kuj hlub thiab ces thiaj li txog ib hnub ces thiaj li muab khoom plig rau Yeeb no na. Ces Paj tus txiv thiaj hais rau Yeeb tias, Yeeb na, hnub no koj mus zov nyuj zov twm mas koj zov zoo zoo na, es koj txhob mus qhov twg. Es ib chim tav su tej ntawd los yog yav yuav tsaus ntuj ntawd ces tej zaum yuav muaj neeg tuaj ntsib koj na, hais no rau Yeeb. Ces kuj tsis qhia lub ntsiab lus rau Yeeb thiab ces Yeeb kuj tsis paub, ces hnub ntawd Yeeb thiaj li mus zov cov nyuj cov twm zoo zoo ib hnub na. Ces tsis muaj neeg tuaj hais lus li cas, tsis muaj neeg tuaj ntsib Yeeb li, ces thaum ntawd lub hnub qaij hlo lawm. Ces tab tom yuav mus tav cov nyuj los mus pw, tab sis mas lub sij hawm ntawd Yeeb los ho mob mob plab thiab ces ib tug niam ib tug pub thaub laus tuaj txog ntawd ces Yeeb txawm hais tias, Pub thaub, koj pab saib kuv cov nyuj no me me es kuv khiav mus tso plob sab tso kuv mam rov qab los tso, kuv yuav tav kuv cov nyuj mus pw es koj pab saib no zaub ib pliag no na. Ces pub thaub kuj tias, Ua li ntawd kuv saib los kuv mam pab koj saib me tub, es koj khiav mus plob sab los tso koj los zov tso kuv yuav mus kuv hauj lwm os. Ces Yeeb thiaj li mus plob sab, ces tab tom thaum Yeeb mus plob sab kiag ntawd lawm ces Paj thiab Paj tus txiv nkawd thiaj li muab nyiaj rau nkawd ib tug tub txib ces thiaj nqa tuaj mus rau Yeeb no na. Ces nkawd muab ces nkawd kuj tsis hais tias tus zoo no zoo no, tsis piav tus neeg yam ntxwv rau tus tub ntawd thiab ces nws kuj tsis paub, tsuas tias nqa pob nyiaj no mus rau tus tub yug nyuj yug twm pub nram tiaj nrad xwb no na. Ces yog li ntawd nkawd tus tub txib ntawd thiaj nqa pob nyiaj tuaj txog ntua ces tab tom pom yawg pub thaub nws zov cov nyuj cov twm xwb ces yeej tsis muaj leej twg ces cia li nqa pob nyiaj tuaj cev loo rau pub thaub ntawd ces pub thaub txais nkaus pob nyiaj ntawd na, nkawd tias, Yawg Hum Nab Taj Xeem hais tias kom nqa pob nyiaj tuaj rau koj no. No ces pub thaub khaws nkaus ntsaus hnab na. Ces ob tug tub txib ntawd rov qab los lawm ces lub sij hawm ntawd Yeeb mam li mus plob sab tawm rov qab los txog ces Pub Thaub tias, Me tub, es koj los lawm ces koj los zov koj cov nyuj tso, kuv yuav mus lawm tom hauv ntej os. Yeeb tias, Ua li ntawd es ua tsaug nawb yawm txiv nawb no ces thaum no Thaub Laus ntawd lub hnab twb su lawm ces Thaub Laus nrawm nroos lawm na. Ces hnub ntawd zov nyuj ib hnub ces muab nyuj tav coj los pw tag ces Yeeb thiaj los mus pem tsev no ces thaum ntawd Paj thiab Paj tus txiv nkawd thiaj nug hais tias, Hnub no Yeeb puas pom dab tsi no? Yeeb tias Yeeb tsis pom no na. Es yog li ntawd hnub no koj puas mus dab tsi? Hnub no kuv yeej tsis mus qhov twg li, kuv yeej zov nyuj ib hnub nrad kuv tsis pom dab tsi li as no na. Ces thaum no Paj thiab Paj tus txiv nkawd yeej xav zoj tias tej zaum ntshe nkawd cov neeg coj nyiaj tuaj mus them yuam kev rau qhov twg lawm no na. Ces thiaj li rov qab nug zoo tas zog ces Yeeb kuj hais tias, Yog ntawd ces lub sij hawm thaum hnub qaij hlo ntawd mas yeej tsis pom dab tsi tuaj, tej thaum hnub qaij hlo ntawd ces Yeeb mob mob plab ces Yeeb mus plob sab lawm es thov ib tug Pub Thaub pab saib ib me pliag li 10 nas this ntawd xwb thiab no ces Paj thiab Paj tus txiv nkawd thiaj tias, Yog li ntawd ces tej zaum cov tub txib ntawd coj cov nyiaj coj mus rau tus Pub Thaub ntawd lawm ces tus Pub Thaub laib txais lawm no ces thaum no Paj tus txiv thiaj hais li no, Yeeb lauj, koj mas koj txoj hmoov mas tsis sawm zoo lauj, koj mas ua Suav cwj ntag ob tog plam xwb. Txhawb koj npaum li cas los koj lub neej tsis sawv, ua cas npaum li, pab koj npaum li cas los koj lub neej tsis zoo li. Xws li hais tias zaum thib ib mas kuv poj niam twb muab tau ib thooj kub rau koj kom koj coj mus chiv peev koj lub neej no, koj twb qhia rau koj ces kom koj tsis txhob mus noj mov tom plawv pas dej. Koj tseem mus noj mov tom plawv pob zeb nyob tom pas dej tom ntug plawv dej ne ces lub kub twb poob rau hav dej lawm. Ces Nplog twb tuaj mus yawm ntse ces Nplog yawm laib ces Nplog twb nqa tuaj muag rau wb lawm ces wb twb rov qab laib lub kub nyob qhov no. Ho zaum no los kom koj mus nyob nrad koj yug tsiaj zoo zoo es yuav nqa khoom plig tuaj rau koj. Twb muab nyiaj muab kub rau tub txib nqa tuaj rau koj lawm, tuaj txog koj tseem mus tso quav lawv tseem muab them rau cov tus Pub Thaub Laus ntawd, Pub Thaub Laus laib nyiaj Pub Thaub Laus ntawd lawm. Ces koj ces txoj hmoo tsis sawm zoo ces hais li no lauj. Nyob los yuav ntshe yuav tsis kav peb lawm ces hais li no na. Koj ces cia li mus rhia tsua tuag los mas no rau Yeeb ces thaum ntawd Yeeb kuj xav zoj hais tias, O, yav tag los ces qhov ib, wb mus hauv lub txhuv ntawd kuv twb muab poj niam lub pauv, ces yog no npam kuv, kuv lub neej thiaj tsis mus tsis kawg kuv thiaj li ua neeg lwj neeg liam li no. Zaum ob yog poj niam twb hais tias kom kuv mus noj mov no ces ntim pob su lub kom kuv mus noj su es kuv tsis txhob noj tim ntug dej, kom kuv tsis txhob mus noj tom plawv pas dej, kom kuv noj tim ntug dej. Ces kuv tseem mus noj tom plawv pas dej, tom lub pob zeb tom pas dej ces thooj kub thiaj poob lawv hais ntawd. Ces zaum thib peb no ces lawv tseem tuaj them nyiaj rau kuv no, tseem them ncaj rau Pub Thaub Laus thiab ces ntshe yus lub neej yus txoj hmoo yeej tsis zoo lauj. Ces yog nej hais tias zoo no kuv Yexus tuag cia kuv tuag mus no, kawg tuag thiab xwb tiag zaum no na. Ces thaum ntawd ces lawv cem cem lawv tsis hlub lawm. Lawv hais tias tsa nws kom nws lub neej zoo los lub neej tsis zoo li, nws txoj hmoo yeej tsis txawm tsav ces nws thiaj li ntawd ces kom nws khiav tsis txhob nrog lawv nyob lawm no, tsis yug nws lawm. Ces thaum no Yeeb chim chim siab tas zog ces Yeeb thiaj li tau tawm ntawm Paj ntawm lub zos los yog Paj thiab Paj tus txiv nkawd lub zos ntawd mus. Ces Paj thiaj ntim tau ib pob mov thiab tua qaib rau nws mus coj mus noj taug kev ces thiaj tawm mus. Mus mus txog ntawm ib txoj kev nce ib sab tsua ntawd ces txog saud, nws zaum saud muab pob mov thuav noj tag. Thaum no Yeeb thiaj li muab yav tag lub neej tag los rov qab coj los mus xav ces Yeeb quaj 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 kua muag ntws si xwb ces Yeeb xav zoj tias zoo li no ces xav kom zoo los zoo tsis tau lawm ces zoo no ces cia kuv ua ib siab tuag tso tsum no na ces Yeeb thiaj li mus dhia tsua tuag na ces thaum ntawd dhia tsua los Yeeb tab tom dhia tsua saum no mus ces muaj ib tug niam poj nplog los nws ho tuaj mus khawb qos nyob hauv qab tsua hauv thiab. Ces Yeeb tib plhaw mus ces tab tom ho mus caij nkaus li niam poj nplog no caj qaum thiab lauj. Ces thaum no caij tus niam nplog caj qaum no ces kuj ua tus maum nplog ntawd los kuj tuag ntawd, ho Yeeb los kuj tuag ntawd na. Ces lub sij hawm Yeeb nkawd tuag ntawd mus tau li ib hlis tom qab, ces Yeeb thiaj los mus ua npau suav rau Yeeb tus poj niam los yog npau suav rau Paj hais tias, Paj, kuv los nrog nej nyob, neb niam pab kuv txhua tsav txhua yam los kuv lub neej tsis zoo. Thaum kawg no neb tias zoo li kuv ces neb tsis yuav kuv lawm, kuv yuav mus qhov twg los kuv mus kuv. Es txog hnub no ces kuv mus txog nram npoo tsua nrad ces kuv mus nrhiav tau kuv txij kuv nkawm lawm es kuv nrhiav tau ib tug hluas nkauj zoo nkauj ces kuv nrog tus hluas nkauj ntawd mus ua neej rau pem saum ntuj ceeb tsheej lawm. Zaum no ces ntshe kuv yuav tsis rov qab los lawm, ntshe yuav tsis sib ntsib lawm ces zaum no xav tias wb kev txij kev nkawm yav tag los ces yog cog npau suav xwb es koj muaj koj ib tug kuv muaj kuv ib tug lawm es nyias ua nyias lub neej, nyias hlub nyias tus txiv na. Es koj thiaj meem hlub koj tus txiv, ho kuv mus ces kuv mam li hlub kuv poj niam no ces kuv zaum no kuv mus kuv tsis los lawm na, yav tag los ces wb ua ib qhov chaw nco rau wb xwb. Ces los ua npau suav ntawd tag ces thaum ntawd qaib qua qua lawm ces thaum no Yeeb, Paj thiaj li tsis dheev los ces Paj thiaj li sawv tsees no, qaib twb qua qua thiaj los ua su noj, sawv los ua tshais noj na. Ua tshais noj tag ces Paj thiaj tham tias, Cas nag hmo kuv rov qab npau suav pom Yeeb thiab yawg Thaub, npau suav tias Yeeb niam tau ib tug poj niam zoo nkauj lawm. Es Yeeb los hais rau kuv tias yav tag los ces cia ua yav tag los, zaum no ces Yeeb tau ib tug poj niam raws Yeeb lub siab xav ces Yeeb yuav mus Yeeb yuav tsis sib ntsib lawm no. Tej zaum ntshe nws khiav lawm los yog nws tau zoo cuab zoo yim lawm nws thiaj los npau suav ntawd rau koj xwb os koj niam, es txhob muab xav ntau ntau yam no na. Ces nkawd ib niam txiv Paj los kuj ua ib yim neej ib nqag nto ntuj ib ploog nto ntsis lawm. Ho Yeeb los kuj mus dhia tsua li ntawd ces mus caij niam poj nplog caj qaum ntawd ces Yeeb kuj nrog niam poj nplog mus lawm, coj niam poj nplog mus ua neej rau saum yeeb ceeb lawm ces zaj sab sij huam no kuv muab tham los xaus li no xwb. Vam thiab cia siab tias ib tsoom phooj ywg nej sawv daws yuav nrog kuv mloog zaj sab sij huam no thaum pib los txog lub sij hawm no thiab. Yog li ntawd kuv vam thiab cia siab hais tias sawv daws yuav ntsib txoj kev noj qab nyob zoo, peb mam sib ntsib dua rau lwm zaj sab sij huam los yog lwm zaj neej neeg dab neeg tom ntej no. Ua tsaug ntau, peb mam sib ntsib dua nawb.